Risibí e kordial saludo di un amigu Boyce Edmond Isidora riba djadumingu diesocho di yanüari aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta reina ku bosnan na unda ku bosan ta, rumannan. Nos ta bai studia. Nos ta bai studia awor ku mi a kaba di hasi mi orashon. Mi ta verwagt ku abo tambe ta hasi di bo, ya ku nos ta bai tin un bon komprendementu kiko Dios ta bai papia ku nos riba djadumingu diesocho di yanüari. E título ta Desunion na Felipe. Nos ta bai lesa Filipensenan dos, un te ku tres. Ki faktor ta parse di a proboká desunion den iglesia? Ki solushon Pablo ta sugerí? Ta bisa, P'esei, si tin algun enkurashamentu den Kristu, si tin algun konsolashon di amor, si tin algun komunion di e spiritu, si tin algun sentimentu profundo i kompashon, hasi mi goso kompletu dor di keda di akuerdo ku otro, manteniendo e mes un amor, uní den spiritu, teniendo un solo propósito. No hasi nada ku un aktitut di egoismo òf orguyo, ma ku un humildat laga kada un di boso konsiderá e otro mas importante ku e mes. Mester tabata ta un desepshon tremendo pa Pablo mira e iglesia ku el a establesé i a stima asina tantu yen di rivalidat i pleitu. E ta usa Idioma masha fuerte pa deskribí e problemanan. Ambishon egoista ta tradusí un palabra griego eritea, usá anteriormente den Filipensenan un dieseis, pa referí na Pablo su rivalnan egoista na Roma ku tabata determiná pa promové nan mes en bes di avansá e kousa di Kristu. Ambishon egoista ta entre e obranan di e karni, Galationan sinku, binti, i, manera Hakobo ta indiká, kaminda tin hende ta envidiá otro i ta aktua motivá pa ambishon egoista, tin desòrdu i tur sorto di maldat, Hakobo tres dieseis. Den Tèstamènt Nobo ta usa e palabra griego pa orguyo únikamente aki, pero e ta aparesé den literatura ekstrabíbliko den sentido di arogansia, orguyo bashí i tin un sentido elevá di bo mes. Pablo ta usa un palabra estrechtamente relashoná ku esaki ora ku e ta amonestá e galationan, Nos no mester ta arogante, ni provoká, ni envidiá otro. Galationan sinku binti seis. Tuma nota di e solushon ku Pablo ta resumí pa e problema aki. Promé, konsuelo den Kristu. Pablo lo sigui usa e ehèmpel di Kristu mes komo un motivashon poderoso. Konsuelo di amor. Hesus Ta revelá amor divino i ta manda nos pa stima otro manera ami a stima boso. Juan diesinku, diesdos. Komunion di e Spiritu. Presensia di Spiritu Santu ta krea un relashon kristian estrecho meskos ku esun ku a penetrá den e promé iglesia, Echonan dos Korintios dos, Kompar'é ku dos Korintianan diestres dieskuater ta bisa, I nan tabata dediká nan mes kontinuamente na e siñansanan di e apòstelnan i na e komunion ku otro, na e kibramentu di pan i na e orashon. E komparashon ta bisa, E grasia di Señor Hesukristu i e amor di Dios i e komunion di Spiritu Santu sea ku boso tur. Amèn. Kariño òf kompashon. Frekuentemente nos ta mira e kualidat divino aki manifestá den bida di Kristu. Mateo nuebe, 36 i 20, 34 i Marko un, 41, i deskribié den e parábola di e bon samaritano den Lukas dies, 33 i e yu pèrdí diesinku, 20. Ta bisa, I ora ku el a mira e multitut, el a sinti kompashon pa nan, pasobra nan tabata kansá i plamá, manera karné sin wardadó. I Hesus a tene kompashon ku nan i a mishi ku nan wowonan, i mes ora nan a rekobrá nan bista i a siguié. Yen di kompashon, el a saka su man i a mishi kuné i a bis'é, Mi kier, sea limpi. E deskripshon awor ta bisa, Ma un samaritano ku tabata ta biahando a yega serka di dje, i ora ku el a mir'é, el a sinti kompashon. I el a lanta i a bai serka su tata, ma ora ku e tabata hopi leu ainda, su tata a mir'é i a sinti kompashon i a kore bai bras'é i a sunch'é. Sinku, Miserikòrdia. E kualidat aki demostrá pa Hesus ta manifestá tambe den bida di su siguidónan, Lukas seis, 36. Seis, Di ta mes un pensamentu, tin e mes un amor, ta di un akuerdo, di un mente. Ki imágen! Ta difísil imaginá di ki forma mas fuerte Pablo por a enfatisá e importansia di union. Manera Pablo a señalá, nos mester tin e mesun aktitut ku Kristu tabata tin. Filipensenan dos, sinku. Amèn, amèn, rumannan, nos a kaba ku esaki. Nos a kaba ku e lès di djadumingu, diesocho di yanüari, i danki ku oportun nos por a studia esaki tambe huntu, Desunion na Felipe. Ma kaba ki parti di mi, mi ta roga ku abo tambe hasi esun di bo sali efo i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat, pero ku tin un kos ta stroba bo ku no por sali, semper mi a pidi bo pa bo share. I mañana mañana nos ta sigui, nos ta sigui ku e mesun sheitu di tur dia. I keda di chun, rumannan. So kada un ta un. I no keda mi nada mas, nada menos awor, despedí for di bosnan awor i te mañan ku Dios su poder.